apha into ngenhliziyo ekhululekileyo. uThixo uncedisana nabancedisana naye. Kunjengapha eCovid apho besikhona, apho besibone khona kwindlu yethu yokukhonzela. uThixo uncedisana nabancedisana naye. Xa uncedisana noThixo uyakhomba. Xa ukhula inhliziyo uyakhomba. Ungayikhuphi into yakho unesirhoko phambi koThixo. Ukhuphe into phambi koThixo ungenesirhoko ngenhliziyo ekhululekileyo. Ngokungena kwakho endlini kaThixo ungenanto unento, uThixo uyakwamkela. uThixo uthanda umntu ongenayo endlini yakhe. Wamkelekile endlini kaThixo, noba wangena endlini kaThixo watshayela. Wamkelekile kwaThixo. uThixo akathanda nemali endlini yakho. Apha asinethi imali yakho. Apha sinethi ubukhona bomntu. Wamkelekile kuThixo ubukhona bakhe. Wamkelekile enhliziyweni kaThixo ubukhona bakhe. Uthi uThixo thanks. Yayinina nkulu ngokwavuka uThixo. Hallelujah. Uzawuvuka nentsikelo. Mighty God. uThixo uzabenza baphangela. Hallelujah. Yaqamane kaThixo esimisa ngalo apha. Silala sivuka ndithemba lethu linye zoThixo. Asinazo ingenye esimisa ngayo semesuthixo ngaphandle. Kwizinto zonke ndiyacela loo nto umntu endicele ngayisaphuma endlini ende yangaphambili. Amen. Sayiwe likanana, sayiwe